Co-main event gali Silesian MMA 23 w Chorzowie. Bartek Bielawski kontra Sebastian Szweda. Sebastian Szweda, zawodnik Matadores Katowice. Bartek Bielawski, Bizon MMA Kędzierzyn-Koźle. I czekamy na te widowisko. Tak, ostatnia walka w MMA na tej gali, później już K1 w małych rękawicach. Także cieszmy oko wszechstylową walką wręcz. Nie mrugajcie, bo będzie się na pewno dużo działo. Bardzo ładna wymiana ze strony dwóch panów. Tak, teraz mamy delikatny tutaj clinch pod siatką i Sebastian Szweda w troszeczkę niekomfortowej sytuacji. Któryś z ciosów Bartka musiał dojść do Sebastiana, bo było widać przez chwilę już małą opuchliznę pod lewym okiem. No i tutaj też kibice tacy podzieleni, dużo za Bartkiem, dużo za Sebastianem, można powiedzieć pół na pół. I poszło kolanko. Kolejny raz Bartek próbuje tego frontalnego kopnięcia. I kolejny raz mam wrażenie, że weszło, przynajmniej z mojej perspektywy. O! No niestety. Mamy dużo właśnie walki w clinchu. Tak, a to zabiera obu panom dużo tlenu. Panowie biją się w wadze 84 kg. Jak tak. wiemy, taką masę też naprawdę ciężko jest dotlenić. No i Sebastian Szweda ląduje na plecach. Tu mogą zacząć się problemy. Ale widzimy już rozcięcie pod prawym okiem i w sumie lewym również u Sebastiana Szwedy. I zaczyna coraz bardziej krwawić. Bartek tutaj bardzo mądrze wykorzystuje swoją pozycję z góry. No chyba w tej rundzie zwycięzca, jak na razie pierwszej części tego pojedynku, jest znany Bartek Bielawski. No ale Sebastian dużo miał takich swoich pojedynków, gdzie dostawał, a później potrafił się obudzić i odwrócić losy, także być może i tutaj będzie tak samo. Chociaż widzimy, że z tymi oczami jest coś tam nie tak, ponieważ ta wpływająca krew bardzo przeszkadza. Czyżby tutaj Sebastian wolał prowadzić przebieg walki w parterze? Być może, albo chodzi o to oko po prostu, że ta krew spływa i ma ograniczoną widoczność, dlatego nie chce wstawać do walki w stójce. O, i sędzia podnosi walkę do góry. Bardzo mądra decyzja ze strony sędziego. Ach, teraz śmignął tym sierpowym przed twarzą Bartka Sebastian. Ach, i znowu przeszczelił tego prawego sierpa Sebastian. Bardzo dużo siły wkłada w te ciosy. To na pewno zabiera mu ogrom energii. Zobaczymy, jak to się rozłoży na kolejne rundy, bo tu jednak mamy zawodowe MMA, czyli każda runda trwa 5 minut. Tutaj Bartek naprawdę bardzo spokojnie stara się
wywierać presję na swoim przeciwniku, ale tutaj widzimy teraz Sebastian wyłapał nogę. O, i tutaj dwie nóżki, mamy piękne obalenie. No i Sebastian odwraca losy pojedynku, brawo! Ale koniec Już pierwszej rundy. U niego powoli tradycja. Tak, to jest tradycja. Sebastian jest z tego znany, że on naprawdę potrafi przegrywać, aż w końcu coś wyczarowuje i walki idą na jego korzyść. Ale tu widać, mocno porozbijany. Wydaje mi się, że jeszcze bardziej go tylko to zmotywuje do... Skończenia walki przed czasem. Tak jest. Bartek natomiast, jeśli chce skończyć tą walkę przed czasem, to na jego miejscu troszeczkę więcej używałbym tych kopnięć frontalnych, bo one naprawdę dochodziły i działały na Sebastiana. Tak jest. Słuszna uwaga. Pamiętam, jak Robert Ruchała w walce z Kaczmarkiem na gali KSW udało mu się właśnie Robertowi uszczelić. Tak, tą obrotówką na wątrobę. Dokładnie. Ale Patryk Kaczmarczyk był często tak kończony. Pamiętam, że też Śmiałowski go na tą wątrobę skończył. Tak. No teraz niedługo walka już Soldajew-Kaczmarczyk. Jak tutaj będziesz typował? Bardzo lubię Patryka Kaczmarczyka i tu faktycznie będę stawiał na niego. Ciężko jest mi powiedzieć, czy to z sympatii, czy z czego, ale na pewno będę stał za nim murem. Oj, Bartek bardzo mocno teraz tutaj trafia takim bezpośrednim prawym prostym. I tutaj ten middle kick też wszedł, ale Sebastian nie pozostaje dłużny. Łach, ale sierpowy teraz Bartka tutaj na szczęce Sebastiana wylądował. Sebastian idzie po obalenie, czy się uda? No niestety, ląduje sam na plecach. No i znowu Sebastian Szweda w opałach. Ale Sebastian jest przy swoim narożniku. Widzimy tutaj, że trener Jeruszka bardzo głośno udziela rad swojemu zawodnikowi. Już widać, że chyba Sebastian się stosuje do rad trenera, bo zaczyna coś działać. Znowu troszeczkę walki. O! Że chyba tam jakaś technika kończąca będzie wchodziła. Nie, do balachy przejście takie było. No ładnie to chciał wyczarować nam Sebastian. Tak jest. Sebastian ewidentnie woli się bić tutaj w parterze. Tak, czuje gdzieś tą przewagę Bartka w stójce i dlatego chyba ewidentnie chce wybrać tą graplerską stronę walki. Ale jednak chyba zaraz Krzysztof Michalski podniesie tą walkę do góry, no bo mało tu się dzieje. Ale bomba z góry spada teraz na głowę Sebastiana, chociaż ten skutecznie sięga po nogę Bartka. Ale czy uda się tutaj założyć? Ciężko będzie, ciężko. Poczekaj, daj czas Sebastianowi. I dobrze spycha teraz... On nie takie rzeczy już nam tutaj czarował w klatkach. No i wyszedł chyba z tego, chociaż jeszcze teraz jest krętówka na stopę. Bartek póki co bardzo mądrze broni tego. No i udało mu się wybronić. I znów mamy tą samą sytuację, czyli Bartek stójka, Sebastian parter. O, to mogło być zaskakujące ze strony Sebastiana.
Zobaczymy, czy Sebastian będzie tutaj chciał stawać w tym pojedynku do góry. Jednak sędzia podnosi walkę. Szybka piąteczka i wracamy. Ewidentnie Sebastianowi przeszkadza te oko, Tak, ta krew spływająca na pewno utrudnia mu. widoczność. Tak. Tutaj też mocno okopana lewa noga Sebastiana. No i minutka do końca drugiej rundy. I znowu próba obalenia. Udało się. Brawo Sebastian, ale tu jednak znowu Bartek. Tak, Bartek umie zająć tą dominującą pozycję z góry, co na pewno będzie też punktowane na jego korzyść na kartach sędziowskich. I delikatnie tutaj obija Sebastiana na korpus. I mamy... Jest przetoczenie. Seba z góry. Ale znów może mu zabraknąć tego czasu. Tylko czy da się wmanewrować w jakąś technikę kończącą? „15 sekund do końca rundy. Panowie serwują nam tutaj naprawdę fenomenalne widowisko. MMA na światowym poziomie w Chorzowie. Koniec drugiej rundy. Zobaczymy, czy Bartek będzie w trzeciej rundzie też taki konsekwentny, czy raczej wiedząc, że te dwie rundy prowadzi, będzie już chciał dokończyć ten pojedynek bardzo, można powiedzieć, ostrożnie. Ale Sebastian nie ma nic do stracenia. Sebastian to musi zaryzykować, bo jednak na kartach sędziowskich wątpię, że któraś runda poszła na jego korzyść. Ale jak widzimy, jeden jak i drugi zawodnik są już naprawdę bardzo zmęczeni. Macie tutaj Sebastiana, o już teraz nie, ale było widać, że Sebastian naprawdę już ciężko oddycha. Tutaj Bartek również zmęczony. I widzimy najlepsze akcje drugiej rundy. A przed nami trzecia odsłona i już ostatnia tej walki, a potem już tylko wisienka na torcie. Tak, Parol kontra Nickel. Walka, na którą naprawdę bardzo, bardzo czekam, bo jeden, jak i drugi zawodnik są bardzo nieustępliwi. Ale na ten temat porozmawiamy za chwilę, a teraz wracamy do Sebastiana i Bartka. Piękne zachowanie ze strony Tak, dwóch czysta sportowców. sportowa rywalizacja oczywiście. Ładny wewnętrzny low kick ze strony Sebastiana. Bartek Bilawski próbował takim trafić podbródkiem prawym bezpośrednim, który nie doszedł w skutku. Low kick w wykonaniu Sebastiana, chociaż widać, że naprawdę ogrom sił i kondycji kosztowała Sebastiana ta walka. Bartka tak samo. Tak jak mówię, dotlenić taką masę nie jest Ciężko. łatwo. Ale oni się nie poddają. Tu jeszcze na pewno coś będzie bardzo ciekawego. Jak mawia klasyk, może zabraknąć im siły, może zabraknąć kondycji, ale nigdy nie zabraknie charakteru. Tak jest, dokładnie tak. O, i mamy kolejne obalenie. To jest szansa dla Sebastiana, żeby zakończyć ten pojedynek. Musi obijać z góry. Wiem, że to bardzo dużo tlenu będzie go kosztowało,
ale musi zaryzykować. Sebastian z góry. No zobaczymy, czy wykorzysta swoją szansę. Ma jeszcze na to 3 minuty, aby odwrócić losy tego pojedynku. Czy uda się zająć plety? Ciężko będzie, bo tutaj jest ta siatka, która na pewno pomaga Bartkowi. I teraz zobaczmy, czy Sebastian naprawdę jest w tym momencie bardzo blisko skończenia swojego No przeciwnika. tak, właśnie mówię, ma szansę po prostu odwrócić losy pojedynku, który już przegrany był na kartach sędziowskich. Także wszystko w jego rękach. Ten duch wojownika, o którym właśnie mówiliśmy, może właśnie teraz się objawić. I niestety Sebastian ląduje na plecach, nie wykorzystał swojej szansy. Sebastian ma chyba takie hobby, że odwraca Losy pojedynków. w ostatnich minutach, a czasami nawet i sekundach. Może się uda. Wszystko się okaże. Minuta 20 do końca walki. Sebastian. Ach. No tu już raczej chyba do końca pojedynku niewiele się zmieni. Mamy 45 sekund. Przy tych dwóch panach nie byłbym tego taki pewien, wiesz? Niestety obecna pozycja dla Sebastiana jest bardzo niekomfortowa. Przyklejony tak naprawdę do siatki. Ale widzę, że próbuje gdzieś tam wyrywać tą lewą rękę swojego przeciwnika, ale zostało 10 sekund do końca. To za mało czasu. Jednak tu już się nic nie zmieni. No Bartek Bielawski był lepszy w tym pojedynku, no ale my nie będziemy się bawić w sędziów, poczekamy na oficjalny werdykt. Koniec walki, naprawdę mocne 3 rundy w wykonaniu obu panów. Dziękujemy dwóm panom za ten pojedynek, bardzo emocjonujący. I zostawiamy werdykt sędziom. Tak jest. Przenosimy się do Markusa. Sponsora naszej walki Montostal Silesia. A zatem, kochani, zamieniamy się w słuch. Niejednogłośnie. Te starcie, ten pojedynek wygrywa Bartek Bielawski.
zapraszamy do zbiorowego zdjęcia.